كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Так. ДӀадиллиний аша? Лакхниг яц? عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم ابن ناشب رضي الله عنه عن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال: إن الله تعالى فرض فرائض. Баккъала АллахӀо фардаш дӀахӀиттийна. فرض узаконил олу ду. Фардаш дуй, фарзаш дуй, уьш дӀахӀиттийна АллахӀо. فلا تضيعوها. ضيع дайар боху ду шуна. Терять боху дуй, цхьа хӀума дайар, цхьа хӀума дохадар боху ду шуна. فلا تضيعوها аьлча, и Дала дӀахӀиттина долу фарзаш дуй, уьш дайа ма дай, уьш доха ма де, царна тӀех ма дийла боху ду шуна иза. وحد حدودا бах. ТӀаккха цхьа границаш дӀахӀиттийна АллахӀо бах. Хьудудаш границаш ю. حد дӀахӀиттийна йолу границаш юй, границаш юй, дозанаш тӀехвала ца мегаш тоже фарзаш ду боху санна ду шуна иза. وحد حدودا فلا تعتدوها. اعتدى тӀехвалар ду шуна. То есть АллахӀо дӀахӀиттийна дозанаш ду, царна тӀех ма дийлалаш бах. وحرم أشياء. Цхьадолу хӀумаш хьарам дина бах АллахӀо. وحرم أشياء فلا تنتهكوها. انتهاك иза дохадар ду шуна. Кхетий, нарушать боху ду шуна. АллахӀо хьарам дина, охьадехкина хӀумаш ду, уьш доха ма делаш боху ду, уьш ма делаш боху ду. Кхеташ дуй вай? وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان. Цхьадолу хӀумаш ле хьарам ду, ле хьанал ду ца олуш, кега ца деш, Ӏадитина бах АллахӀо. رحمة لكم, шух къинхетам беш бах АллахӀо. Шух къинхетам беш, вайн хала ца хилийта. غير نسيان, дицделла ца Ӏийна бах. Кхеташ дуй вай? Шух вайх къинхетам беш, АллахӀо цхьадолу хӀумаш, то есть вай мегаш долу хӀума дуй, мубахьаташ дуй, вай мегаш долу хӀумаш. То есть дича ле мелий боцуш, ле ца дича къа доцуш долу цхьа простой хӀумаш дуй. Уьш вайна АллахӀо кхин хьукмаш охьа ца дохкуш, вайна атта хилийта, вайх къинхетам беш, просто охьадехкина уьш бах. غير نسيان, дицделла ца Ӏийна бах, вайна атталлин дина дуй бах. فلا تبحثوا عنها. ТӀаккха уьш леха ма леха боху ду иза. То есть царна тӀаьхьаваьлла лелаш, эрна хан ма яйа боху ду, кхеташ дуй вай, тӀех ма вела, чрезмерно чу уьш ма лелае боху ду шуна. حديث حسن رواه الدارقطني في سننه وغيره. Даракъутнис кхечо дийцина хьадис дуй. КхидӀа доьшу вай. عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال: يا رسول الله، دلني على عمل. Цхьа стаг элчанна тӀе а веана, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, указать де суна, гайта суна цхьа Ӏамал, إذا عملته أحبني الله. Ас и дахь, ас и дича, и Ӏамал ас йича, АллахӀана со везар волуш, وأحبني الناس, нахана со везар волуш, цхьа хӀума дийца шена, элира цо. То есть ас и дахь, АллахӀана а везаш ву со, нахана а везаш долу хӀума дийца шена, элира цо. فقال, элчано элира: ازهد في الدنيا يحبك الله. ازهد, зухд дуй, аскетизм, то есть дуьне дӀатасар. Аскетизм хӀун ю? Дуьненан хӀума хазаллаш дуй, дӀатасар. Аскет олу цунах, зухд дуй, захид. Зухд кхеташ дуй вай? Отшельник олу цунах. То есть хьайн дин тӀехь къахьоьгуш ву хьо, дуьненан кхин чот ца еш дуй. ازهد في الدنيا бах элчано. То есть хьо АллахӀана хьо веза лаьаш вуй хьо, хӀара дуьне дӀатас, يحبك الله, АллахӀана везар ву хьо тӀаккха бах. وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. То есть ахь, وازهد тоже аскетизм лелае, فيما عند الناس. То есть адамехь долуш долу хӀума дуй, например, цхьаьнгахь ахча ду, ле кхидерг ду, иза хӀуманна чот ма е, цуьнан тӀаьхьаваьлла ма лела, цуьнгара сагӀа ма деха, цуьнан ахча дара бохуш, цуьнга гергарло ма леладе, тӀаккха нахана а везар ву бах. То есть адамашна шайга цхьа хӀума йоьхуш верг ца веза, ахь цуьнгахь долуш долу хӀуманна чот ца йой ахь, хьайн гергарло кхидерг лелош ву хьо, ну цуьнгара хӀума йоьхуш вац хьо. Иштта хуьлий хьо, тӀаккха нахана а везар ву бах. ЧӀогӀа хьадис ду иза, субханаллахӀ. حديث حسن, дика хьадис ду, رواه ابن ماجه, Ибн Маджас дийцина ду, وغيره بأسانيد حسن, то есть кхечара а дийцина, иштта дика санадаш йолуш. Кхин цхьаъ ду. عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال. Элчано элира, Элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لا ضرر ولا ضرار. لا ضرر бохург цхьа а зе хьайн дегӀан дан мегаш дац бохург ду шуна. Дарарун вред бохург ду. لا ضرر, то есть хьайн дегӀан вред ма елахь боху. ولا ضرار, кхечарна вред ма елахь бохург ду шуна иза. Уьш словарь тӀехь хьаьвсича дарар, дирар шиъ а вред бохург ду. Но цуьнан шархь муха ду: لا ضرر, хьайн дегӀана вред ма е, ولا ضرار, кхечу нахана вред ма е. Кхеташ дуй вай? То есть конкретно цхьана а дена вред дан мегаш дац бохург ду шуна. حديث حسن, дика хьадис ду, رواه ابن ماجه. Ибн Маджас дийцина ду хӀара, والدارقطني, цо дийцина, وغيرهما مسندا. И воцчу кхечара дийцина, и مسندا бохург ду хьан шуна, элчан тӀедоьдуш, то есть элчано дийцина хьадис ду и бохург ду шуна, مسندا бохург. То есть هذا الحديث أسند إلى رسول الله, то есть элчан тӀедогӀуш ду и хьадис. Кхечо дийцина дац, элчано дийцина ду бохург ду. То есть хила ма-деза хьадис ду бохург ду шуна иза. مسندا، ورواه مالك, Малик вуй, цо дийцина боху хӀара хьадис. في الموطأ, Муватта боху шайн жайни чохь, عن عمرو بن يحيى، عن أبيه، عن النبي عليه الصلاة والسلام. То есть хӀокхаьргахула элчан тӀедоьдуш дийцина ду цо и, مرسلا боху. То есть мурсал бохург хӀун ду, юкъара асхьаб цхьа передатчик вуй дӀаваьлла. То мурсал хьадис ша слабый ду хьадис. Кхеташ дуй вай? Мурсал хьадис слабый лоруш ду шуна. Мурсал бохург хӀун ду, цепочка дӀайоьдуш ю цуьнан, именно элчано дийцинера соьга аьлла волу стаг вуй, юкъахь вац-кх, то есть юкъахь вац-кх иштта стаг. ТӀаккха мурсал олу иза хьадисехь. ТӀаккха и мурсал хӀун ду? فأسقط أبا سعيد, то есть хӀара вай Абу СаӀид ву-кх хӀара хьадис начале дийцинарг. То есть имам Малик вуй, цо передать дечу, цуьнан цепочка юкъахь Абу СаӀид вац. То есть элчанера хезнарг вуй и къамел, и вац цу юкъахь, тӀаккха мурсал хуьлу и хьадис уже. То есть массо а ма дика ду, пуьчча-буьчча хӀума дац цигахь, ну именно суна элчано олуш хезира аьлла дац и нагахь санна, мурсал хуьлу и хьадис уже. То есть слабый хуьлуш, тӀаккха хьадис слабый хуьлуш ду. ХӀокхо иштта ду боху. وله طرق, и хӀун бохург ду, وله ولهذا الحديث طرق, то есть некъаш ду, кхин дийцина, يقوي بعضها بعضا, то есть уьш дерриг вовшахдоьхча, цара вовшийн чӀагӀдо законный хьадис хуьлу цунах боху. Ну, хӀара имам Малик вуй, цо йина риваят ду иштта. То есть цо иштта мурсал долуш вовшахдоьхна ду иза, цуьнниг ду шуна хӀара. А вуьшта, ва первый муха дара, Ибн Маджас, Даракъутнис, وغيرهما مسندا. То есть передать дан ма-деза хьадалийна хьадис ду-кх хӀара. То есть законный шайн хьадис ду иза. Просто имам Маликина, цуьннех бу иза, жимма слабый бу, а вуьшта законный хьадис ду шуна иза. والحمد لله رب العالمين.